Malawi Brief. Unali mwambo wochititsa chidwi kwambiri mu mzinda wa Lilongwe umene akonza machina, ndipo iwowa akonza ma drone 500 amene ali mmwamba amene akujambula zinthu zosiyanasiyana. Zina mwa izo ajambula President Professor Arthur Peter Mutharika, komanso achithunzi cha ma Scorchers, kuphatikizapo Bingu National Stadium ndi zina zambiri. Takhalani pomwepo. Kukawale kwa asenti ndituluka mnyumba zawo ndikuona zimenezi zikuchitika ndi zimene tizokhalira kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Ndi anthu amene ali kuno apatsidwa magalasi owala mitundu yosiyanasiyana, adzita usankha kuti ine padziwala chikaso, ine padziwala pofira, ine ayi koma pa girini, kuti athe kuona bwinobwino zimenezi. Mwambo umenewu owulutsa ati ndege timeneti ukhale ukuyamba chapo mpano, mmene ndafotokozera kuti anthu amene ali madera amene azungulira BICC akhoza kutuluka mnyumba zawo nkumaona zimenezi zikuchitika. 1 Ona ndithu munthu sungakhulupirire kuti nditi ndege timene tuma drone, koma tinaonetsa ndithu kujambula flag ya dziko la Malawi komanso flag ya dziko la People's Republic of China. Apa pande pakubwera timalembo tosiyanasiyana timene tindege timenezi tikulemba mlengalengamu, zosangalatsa, zochititsa chidwi. Nkhope ya mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuoneka pamene pachi, aliyense ndikusangalala. Zozizitsa ndithu kulemba nkhope imene mlengalenga. Zosiyanasiyana mlengalenga kugwiritsa ntchito ndithu tindege timene 500 kamene kuti ma drone, zochititsa chidwi ndithu zimene zikuchitika kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Apo nde kuti tinsomba tikuyenda ndithu ndiye samwene ofanizira nyanja yathu ya Malawi, komanso zomwe zaonekanso ngatinso ndege, poti ndegezo zinatenga ndithu shape ya nsomba, koma zinthu zosangalatsa kwambiri zonsezi zikulembedwa ndithu mlengalenga ndi tindege timeneti kapena kuti ma drone amenewo. Pachimake penipeni pa chisangalalo chimenechi cha Lights Across the Sky. Apo ndithu yayi njovu, one of the big 5 zomwe kuno ku Malawi tili nazo, kulembedwanso mlengalenga, zosangalatsa kwambiri, ngati mbali ya chisangalalo kuti dziko la China lakwanitsa zaka 77 chilikhazikitsirero. Mwambo umene wapadera umene wakonzedwa ndi ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, Lukzu. Apa tsimuna pobwera tinyumba titatu, zinthu zosangalatsa kwambiri, tinyumba tofanana ngati nkhokwe zakale ndithu zakumudzi zosungiramo chimanga ndi zina zakumunda, zimakhala ndi shape ndithu ngati nyumba titi za mzinda. Apa tsopano mmene mukuonera muchithunzimo ma drone aja ajambula azimayi amene akuvina zachikhalidwe chathu. Mwambo ochititsa chidwi kwambiri, mwambo wapamwamba, pamenenso aka ndikoyamba kuti zinthu zangati zimenezi zikhale zikuchitika m'dziko muno.
Zonsezitu mukuonazi ni madrone amene wandithu akuti akugwiritsa ntchito madrone 500 pojambula zithunzi zimenezi, ndipo muchithunzimo mutha kuona ndithu zinthu zina zomwe mdziko muno timakhala tikupanga tsiku ndi tsiku. Apa tsopano mutha kuona chithunzi cha ma Scorchers, imenenso ndi nkhani yomwe ili mkamwamkamwa mwa Malawi ambiri pamene timuyi inali mdziko la Morocco kukatenga nawo mbali mu mpikisano uja wa AFCON, ndipo timuyi kumeneku yachita bwino kwambiri, yafika mdziko muno lachitatu kumenenso alandiridwa mwapamwamba kwambiri ndi amene akonzanso mwambo umenewu anachiona cha nzeru ndithu kuti ma Scorchers mwambo umenewu usawadutse. Nayonso Bingu National Stadium kusajambulidwa pamene paja mlengalenga pogwiritsa ntchito ma drone amenewa. Stadium imeneyi inamangidwanso ndi chithandizo chochokera ku dziko limeneli la China, ndi nawo anachiona kuti njanzeru kuti nayo Bingu National Stadium yayi ikhale nawo mu ndandanda wa zithunzi zimene zikujambulidwa pakali pano. Ndi imeneyo Bingu International Conference Center BICC nayonso kusajambulidwa mlengalenga ngati mmene zithunzi zina zija achitira. Iyinso ndi building imene inamangidwa ndi chithandizo chochokera mdziko limeneli, mdziko la China. Incredible way to wrap up our journey this evening. And as we come to the conclusion of the Drone Light Show, we'd like to express our sincere appreciation to everyone who has joined us this evening. Our gratitude goes to Her Excellency Liu Xu, Ambassador of the People's Republic of China to Malawi, our guest of honor, Honorable Dr. George Chaponda, Minister of Foreign Affairs and International Cooperation. Our special thanks go to the Parliament of Malawi, Ministry of Youth, Sports and Culture, Ministry of Homeland Security, Ministry of Transport and Public Works, Malawi Police Service, Department of Immigration and Citizenship Services, Malawi Revenue Authority, Malawi Civil Aviation Authority, Lilongwe City Council, all our partners, supporters, performers, and everyone who contributed to making this celebration a success. May the friendship between China and Malawi continue to flourish and shine brightly for years to come. Thank you so much for being a part of this memorable evening. You're welcome to continue exploring the interactive booth and the graffiti wall.
zochititsa chidwi zimene zachitika kuno ku PICC mu mzinda wa Lilongwe pokumbukira kuti boma la China lakwanisa zaka 77 chilikhazikitsireni ndi mwambo umene umachita kuti Lights Across the Sky, a China Malawi Symphony Gala for the year of people to people exchanges.